Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi nungah gollhang ho dinga phat kilem pet tah ahi ti topic mangcha a, phat masa laiya kahin sei banjom ho chu hin sei kit u hitin, hichea hi eimi nungah gollhang hon pan ilah ding dan u le iti kitup tah a tua patna hi ihin masot jing thei diu ham ti chungchang ho neocha hin sei u hitin, sei jong ikingai lheh tauvin, mi khenkhat hin lha ijat ham khat sung hi houin kai nom a kai theilou mi tampi kium, ahilouleh Pathen koma hoitah a taona nei nom a nei theilou jong tampi kium ding ahitan, tuni jong map ni ahin, mi khenkhat chun hita chu Pathen ni a hi houin kai nom ahilouleh mun jat chom chom a che nom loi jong masanga ihinkho man dan ho jong ihin geldoh mai thei u ahin, ahinlah hiche genthei ithoh ho hi phat khat le khonung le vangphat ihin neina diu le khonung le ijalen theina diuva pan ilah u ahi tia hi lhase lou hela ipan soh kei uva hichea hi koima hi kei boubou vin na katong e, ahilouleh kei bouvin hichea hi na katongin adang ho sen kithopi pouve tia hi lhase lou tah a hita chu ponthoh tah a na itoh diu, itohna lang jouseuva hi kitah tah a panlah jing ding ahi ti hi tuni a hi hin sei diu ahin, phat masa a jong chu kana sei tan, hichea hi eimite khah phat ahitai tia jong kana seiyin, chule mi nungdel ihi jing diu ham tia jong hi thudoh jat chom chom toh ipanlah diu dan ho jong ana kiseiyin, tuni a hi nam lamkai ding ahilouva ahile nam gollhang ho tampi ihung kilhendoh tauva ahile, hiche nam gollhang, nam puitup dinga kilhengdoh ho hin iti vai ihom uva, iti ium uva ahile, hiche sanga kitup joh a hi vai ihin hop tou jing uva, igamsung u hi hung dam thei jinga hung khangtou jing ding ham ti hi tuni a hi hin sei u hitin, point jat chom chom ho jong ihin sei diu ahin, amasapen a chu ahile kivaipohna suhtup ding dan ti ahin, tua hi kivaipohna chom ithum uvin, separate administration ithum tauvin, hiche separate administration ithum ban uva chu nam gollhang ding, igam inam vengbit dinga jong hi lhendohna, nungah gollhang tampi lhendohna ahung kinei tan, hiche ho jong hi ivet them kit louva ahile eiho sung chu ihetsau ahin, ihung kikhentel diu, eiho le eiho kikah a hi group jat chom chom kisem a kinahna hung um thei thil ahi jeh a chu, hiche ho jong hi abul a pat a, a basic a pat a hoitah a ihung kivet tup louva, hoitah a pan ihin lah tou louva ahile chun lamkim a ikipalna thei u tampi aume ti jong hi ihet diu ahin, hijeh a chu phat masa a jong chu kana sei tan, group isem teng u jongle, group ti chu organization jat chom chom isem teng u le kiboina hi tampi aum jin, lunggel jat chom chom hi aum jin, lunggel ahung kibang ji poi, hijeh a chu tua jong hi volunteer ikilhendoh tauva ahile chun volunteer jong hi adang ihin kisem kit kah uva hi, tua volunteer dinga nam gollhang ho ilhendoh ho hi iti ikivenbit uva, iti ikilamkai diu ham, hiche chungchang ho neocha hin sei kanom in, hijeh a chu kivaipohna suhtup ding dan ihin sei tauvin, phat masa a jong chu ipanna cheh uva hi kitah tah a pan ding ahi tia kana seiyin, mi khenkhat chun ahile milham ho hin ipi a pan kalah diu ham, ipi ham keiho panmun tia jong hi thudoh jat chom chom aumin, hiche ipanmun u hi lamkai seh seh in panmun nei ahipoi, milham hon jong panmun kinei soh kei, ipanmun u hi ajat chom cheh kinei soh kei ahin, hijeh a chu ipanna thei cheh uva hi ipan uva, ipanna cheh uva hi kitah tah a pan ding ahi tina ahin, lamkai ho bou kiseina ahipoi ti jong chu phat masa video chu ahilchetna hung kinei ahin, hichea hi nam vaipohna suhtup ding dan ti, kivaipohna suhtup ding dan tia Point khatna hi gave leu chun nam gollhang ho mi 50 tua hi mi 2000, 3000 lang kinei ahitan, hiche ho jong hi mi khat seh seh in ihin lamkai uva, ahilouleh lamkai kitup lou leu louva, nikhat ni ni a dinga lamkai kilhen uva ahile chun phat khat le, nangin vai napoh in, nangin hitin nahom in, ken hitin kahom in ti ho ahi hung boi thei thil ahi jeh a chu. Hichea jong hi mi 50 ham, mi 100 ham a hi a group kisem a, hiche dungjuia chu mi 50 chunga mi khat luboh khat lhendoh a, ama hin mi 50 ho hoitah a vetkol ding, aban le mi 100 ham, mi 50 ma ham lhendoh kit a, hiche ho se chu mi khat in avetkol kit ding. Hiche vetkolna lah a chu koi a hoi pen am, koi kivettup dan hoi pen am, koite a chu hat pen am ti ho a jong hi ikitet phat u ahi. Hiche ho hi setna dinga kitetna ahipon, eiho sunga kivaipoh dan le lam dihtah a kivaipoh theina dinga hi alamkai angai ti ahin, phat masa a jong chu lamkai kilhen phat ahitai, ajeh chu iboina sung u hi lhani val jen ahitan, hiche lhani sunga hi koi in phatah a na atoh am, koi in na phatah a atoh lou ham ti ho chu ikihet soh kei diu ahitan, hijeh a chu lhani sunga hi lamkai lhendoh thei ahilouva ahile ama hi hiche tobang dinmun ahi ti mi umchan kihe ahitan, hijeh a chu hichea hi lamkai kilhendoh a, kitup tah a group chom chom ahilouleh, party tile hen hiche group khat na kona chu, ama lamkaina mopohna ho hoitah a pe a, hichea hi mi khat in 200, 300 ihin vetkol tengle hahsa ahin, ahinla 50 a pat a 100 chan mi khat in hin vetkol chu hahlou hel ahin, hijeh a chu hichea hi lamkai hoitah a ikilhen uva, lamkai kilhengdoh ho jong hi nam gollhang ho hin ahithei chan a lamkai khat dinga ahung kilhen tah ahile chun aja dan, ja ding dan ahilouleh amaho thunun ding dan hi ikijil them u angai ti ahin, lamkai in phante tia vai ahin hom a, anoiya hon ilamkai thu ihin nun lou tenguleh, i organization u chu se thei ahin, ahinla lamkai ho jong hin lamkai dinga ihung kilhendoh tauva ahile chun eiho group sunga, nangma mopohna sunga, nangin mi ijat navetkol ham, navetkol ho se chu hoitah a naventup ding, tua a example a sepai, Indian sepai ho jong hi ivet na ahile chun, Indian Army ho jong hi, mun khat na operation a ache uva ahile chun, ami ho hi hoitah a ventup uva, amaho sanga ken lamkai ing katin, amaho nat thohna dinga kei joh in thoh ing kate, tia hi. Hiche ho chu captain hoi ahilouleh lamkai pha kiti ahin, hijeh a chu hichea lamkai kilhengdoh ho jong hin eima lamkaina sunga koi koi um ham, koi itobang ham ti ho hi hoitah a hetchetna, hiche ho chu ventup ding dan ho hi ikijil diu ahi. Hiche teng chule lamkai pha, lamkai ching kihi ahin, inoiya hon jong hoitah a jana ipeh thei ahi ti hi ahin, ahinla ilamkai chu ahung mitmo a, eisanga ching henlang ahilouleh themmo jongle, isanga neo hijongle lamkai khat dinga ahung kilhen tah ahile chun, eihon jong isanga neo henlang, eisanga themmo chingmo jo hijongle, hiche lamkai khat a kilhengdoh ho hi jana ikijil diu ahi ti hi ahin, ajeh chu eiho nam sunga hi hiche ilhahsah penna khat u ahin, ikineosah nom pouvin, saipi meiya pan sanga hi jucha luchanga pan joh hi ithanopna khat u ahi jeh a chu tunia hiche point hi amasapen a hung kisei ahi ti chu ihetthemna diuva tuni Kuki Channel mangcha in sei u ahin, aban kit a hi point nina a hi che leu hen, ibol diuva pha ti ahin, hichea ibol diuva pha chu ipi ham? Tulai tah a hi nam sepai jat chom chom ahung kilhengdoh in ti chu, nam sepai a dinga pasal gol, pasal thahat lai lai, khangdong lai lai hung kilhengdoh a, hita chu agam anam a dinga hung kiphaldoh a, hung kipedoh tampi i um uvin, Hichea hi eima thanopna maimai ahilouva ahile, ga eolao theina ding maimai a hung jao ho vang chu hung boi ding ahin, i organization suse thei jong hiding ahin, ahinla gam le nam a ngailu tahtah hoitah a hung pang ho hin ihet diu le ibol diuva pha chu ahile, nam sepai khat kahin, hiche kanam kagam kavenbit theina dinga hi Pathen toh hoitah a kadinkhom ding ahi ti hi ilunggel uva ikoi diu. Aban le nam sepai dinga hung kilhengdoh ho, galhang ho, ahithei chana hi Bible neo ti chu pocket Bible ti ihet diu ahin, hichea hi sakhao a jong gahetlut jeng thei. Hiche tobang Bible ho hi inei soh kei diu ahi. Hiche ho hi eiho dinga jong, lhagao a kona galmanchah phatah khat ahin, itiham khat na, bol ding, toh ding hetlou teng jongle gaphohdoh a, hiche ho jong hi sima, hiche ho a kona jong hi kitilkhouna thei tampi hiche i Bible u, i religion u hin ihil u ahin, masang laiya, kaneo laiya chu nam gollhang, nam sepai phatah tah ho jong hin hitia hi asakhao cheh uva hi Bible hi akikoi teitei u ahi, thalchang heipang jongleu hiche Bible ho hi ana heipang ji pouve ti chan geiya jong hi kihe ahin, hijeh a chu tunia jong hi kanam sepai ho, galhang san ho kahin seinom pen chu ahile, hitia hi eolao tah, judon puma ahiloule khamna thei bol a mi toh gakinah sanga chu Pathen a hoitah a, Pathen toh kihouto a hitia chu, gal isat tengle hin Pathen in ilampi ipuijanpeh jiu, Pathen in ivengdoh thei ti hi tunia kanam sepai ho kahin tilnomna pen khat chu ahin, hiche ahithei chana ahi ahile pastor hon jong ahiloule, social langa lamkai hon jong ngaitopeh u hitin, Bible neo ho hi ahithei chana nam sepai hon hiche hi i religion toh jong kitoh ahijeh a chu hiche ho hi anei tei diuva hi ingaitopeh diu ahi ti jong chu kahin tep nom kit ahi. Ahile point thumna a hi gasei kit leu hen, a point thumna a hi hile kipah thu ahin. Hichea hi phat masa laiya jong chu ana kisei jingin, ahinla koiman ana nahsah poi, ahinla avel avela ahung kisei ahile tua vang hi hoitah a kitup tah a thungai tah in hitia chu, thu ihin man jeh uva hichea hi kipah thu tia hung kikoi ahin, ajeh chu hichea hi masanga YouTube hihen lang ahilouva ahile Facebook, WhatsApp ti ho vela hi inop nom u ahiloule lim video ti ho imumu hi imo post jeng jiuvin, hiche ho jong hi bolda taute tia hung kisei pen chu tunia hi group jat chom chom, WhatsApp group hihen, Facebook hihen, ahiloule Twitter hihen, hoilai social media hijongle ivetna hile eimi hon i post teng ule, eiho lang ima video lim ti ho ahung kipost lou phatna chu hichea hi kipah um lheh jengin, tua jong hi mi tampi lungdong pan ahitai. Ajeh chu masanga kana sei jing silent protest hi bol angai. Min ijat sei jongle eihon hiche chu adih e iti masang uva hi, side lang khat seh seh a thu ajah u hi koiman jong atahsan theilou ahin, hijeh a chu tua hi hiche video lim kiti ho group jat chom chom a ihin post jiu ho hi tua hi kithumang tah in koiman ahin post tapon, hiche eiho sunga khantouna khat jong ahin. Abana hi gave kit leu hen social media a hi lim ahiloule video ho ihin post lou vang uvin, group jat chom chom, WhatsApp group ahin, Facebook group ahin, hiche ho a jong hi neokhat group admin ho hi strict deu ngai ahi. Group khat isem a ahile kijahtona ding ahiloule kihettona ding, khat le khat kiconnect theina dinga group kisem ahin, akhen khat chun loi le pai, kikah a kihouna ho po ho jong nahin post jiuvin, jou thu hihen lang, thu akichen ham, akichen lou ham ti jong hetoh louva, phante titi group a mohdop lutna khat le khat hung kinel pai jeng ti ho jong hi group jat chom chom ho a hi aum nalai in, hiche ho jong hi ahithei ahile bol dau hitin, chule group member ho jong hin group kisem ho hi houlimna ding ahilouleh khat le khat kinelna dinga hi kisei ahipoi. Itiham khat na khat nin thu ahin sei chu nadonbut nom a, nahoulim nom a ahile chun a number jong hung kitah tha kit ahin, hiche group ma chu gave leu chun ahung post nu ham, ahung post pa ham number um ahin, hiche chu kilah in lang ama personal a hoitah a nakinel nom le nakinel diu, nakinah nom le nakinahpi diu, nanui nom le nanui khom thei u ahi chuva chu. Ahinla group ho a hi ajah ding dan ithem u angai. Ajeh chu group ma hi thil ahung um teng a, notification ahung um teng le ipi ham khat apoimo um hinte ti ahi member hon kive ahin, ahinla khat le khat kihouna, khat le khat totnopna ho po group ma hi ahung thang jin, notification la 100 val val ana um ji hi chu ho hi ivet teng le ikhantou louna khat nu le imitmona khat nu ahin, hichu ho jong hi sutup leu hen social media jah dan ho jong neokhat ihung thip deu deu ahi ti chu, hichea hi kipah thu sei toh koma neokhat ikhantou theina diuva social media jah ding dan ho neokhat ihin sei be kit nau ahin, achaina ding jong hitan tin, chua hi tepna ti ahin, tua hi igam inam a dinga inampin lunggel khat thakhatna pankhom a, hiche itup u le idoi u hi mu teitei ding ti ahi pan kila a, inam sunga aching athem, amol pen chan geiya pan kila a, na kitong ahitan, hijeh a chu hichea jong hi vaihop dan, kihoptoh dan hi ihung thip lou uva ahile chun, ibonchang keiuva galsat seh seh ibol kit uva ahile chun, khonung kum ijat ham khat jou teng jongle hin kiledoh hung hahsa ding ahin, hijeh a chu galsat ding jong management ithip u angai, galsat ding jong hi ikigot diu, aban le alangkhat na ana vekol ding, numei pasal, chapang tehse ti um talouva, hitia hi mi lhomcha ahiuvin, amun amun a hi ipanmun ding cheh uva hi ikihoptoh u angai ti hi ihetthem u ngai ahi. Hichea hi a point khatna hi gave leu hen, KSO ahin, KSO, Kuki Student Organization ahilouleh CSO ho ahiuvin, hiche ho le hou lamkai ho hin aboipi diu chu ahile, hou Pathen ihounauva hi iti lungkhat a ipankhom uva, Pathen toh iti ikitudet jing diu ham ti hi amaho hin aboipi diu ahi. Chule themjilna lampang hi amaho khutnoiya hi ipehdoh diu, KSO le hou lamkai ho, CSO ho hin hiche lang ho hi nasatah a aboipi diu ahi. Hiche ahilouva ahile chun ibonauva gal isat nauva, ibonauva hiche lang bouva ikisah le louva ahile, alangkhat langa hi ichan ham khat mi nung ihin del kit diu ahi. Hichu idel louna diuva chu, mi toh ikibah jing theina diuva chu, hichea hi panmun ikihop diu ahi. Chule nungah gollhang, hichea hi nungah najaosah e ti loi jong nahung um kit mai thei u ahin, hichea hi nungah jong jao ngai ahi. Tuchung kiboina a jong hi ivetna ahile, Meitei ho dehdeh hi pasal ho sanga numei hon apanmun u alah ho hi vannoiya kithang jo ahin, pasal ho panlahna sanga numei ho panlahna hi min che jo tobang ahin, hijeh a chu hichea hi nungah jong kijaosah ahin, nungah ahin, gollhang ahin. Tu chunga inam a dinga kiphal tah a hung kipedoh ho hin ihet diu khat chu ahile, hiche tu chunga kapanmun hi totnopna ahilouva ahile nopsahna dinga hung kahipoi ti hi ikihet diu ahi. Ithil neocha khat kabol khel ahile kanampi ijat ham khat a dinga vangsetna um thei ahi ti hi igeldoh puma hita chu, kiphal tah a phat kilem tah a, na itoh phat u ahin, italent u iso phat u, ihatnau iso phat u, ichihnau iso thei phat u, hun laitah chu ahin, hijeh a chu nungah gollhang hon nam natong, nungah gollhang ho dinga nam natoh phat ahi, tia hi hung kisei ahin, gal a pang theilou mi tampi jong i um uvin, ajeh chu pasal kihi jongle mi khenkhat chu, thal kap khalou hel ahilou vaile kitoifel jetjet thei kit lou loi jong ki um ahin, hijeh a chu hichea hi i hetthem diu khat chu pasal gal kap theilou loi chun houlang ahilouleh, lekha them tah jong ki um ding ahin, lekha them tah ho chun jilkung lang ho hi, themjilna lang ho i boipi diu, gal kap them hon gal kap lang i boipi diu, houlanga lunglutna nei ho, houlanga, ichan ham khat a pan la thei ho hin houlanga, pan i lah diu. Hiche chu i kihop toh ding dan ho, nungah hihen lang gollhang hijongle i panlah diu dan ho neocha hichea hi kahin suhlat nom kit ahin, numei ho hi alangkhat a, for example a gasei kit leu hen, numei khat chu, gollhang ho duty pohna, an thah ding ahilouva ahile, chahom dinga gakisol tahen lang, che theilou helin, lampi a kisuisui jeng, kibal lhulhu jeng khat chu kisol hen lang hile, molphouna tah khat ahilouva ahile, ama dinga jong chu hahsatna tampi um ding ahin, hijeh a chu numei ho jong hi hoitah a training a hi jaosah a, hiche lai lah a, thil thah le van thah le ho a jong apan thei uva hijongle fel tahtah a, pasal banga pang thei, pasal sanga hat jo loi jong um ahi, nungah lah a jong hi, hiche ho jong hi hoitah a i vet uva, amaho jong i jaosah diu ahi. Chule hichea nungah gollhang tia kahung jaosahna pen hi ahile, thil khat kiti hi um ahi. Ti chu pasal in jong, achangseh a cha sem theilou ahi, population sem theilou ahi. Numei in jong achangseh seh a chu, nao le, cha le te ahin thei kit lou ahi. Numei le pasal ahung kisuhtoh ahile, hiche teng chule cha le nao hihen lang insung hijongle hoitah a kisemdoh thei ahin, Pathen in jong, mihemte ana sem ma chu pasal sehseh ana semin, pasal sehseh hi abulhing thei poi tia hi numei jong ahin sem kit ahin, hiche tobanga chu numei le pasal hoitah a ahung kithotoh tengle pasal lunggel sanga jong numei lunggel hoina jong um ahin, pasal in ina gel phah lou jong numei in ahin geldoh thei jong um ahin, hijeh a chu ahithei ahile hichea hi numei hon jong pan ilah diu, nungah hon jong hoitah a pan ilah uva, i pasal ho, i pasal nam pasal pha ho, pasal hangsan ho hi hoitah a support ibol uva, ahivanga alunghanna ding vang isei lou diu ahi ti chu neokhat tunia hi tepna kahin nei nomna ho hiche chan chu ahin, ITLF in jong ichan ham khat thuphon ho tampi ahin nei tan, hiche ho jong hi ijui soh kei diuva, eiho le eiho, ikigel toh uva, hichea hi koiman nangin hiche bol hih in ti chu, direct tah a nahin sei lou ding ahin, hijongle inampi kiloikhomna khat in thusoh khat ahin nei a, thulhuhna khat anei ahile, nampi hiche nama chu kajao ahile ken jong kajui dinga, thilpha ahi ti chu ei le ei ikigel toh uva, tua hi, ngol pau pau ahiloule, inop nop bol phat ahi tapoi. Pathen a kitulutna hoitah a inama dinga hi panlah a, phatah a, nam sunga hi panlah jing ding ahitai ti hi, achaina a iga sei thei u ahin, hichea hi Moreh chungchang hiche request hung kibol ahin, hijeh a chu hiche seilou ding ti jongle, seilouva khoh khat ahin, inama dinga jong threat khat ahin ti chu, inama dinga jong iboina khat u, ipanlelna khat uva jong mu ahi jeh a chu hichea hi hung kisei ahin, Moreh khopi sung hi, iti bol a pha ham ahiloule amahon iti panlah ding ham ti ho mi tampi hin thudoh ahin nei jeh uva chu hiche neocha gasei beu hitin, Moreh khosung hi ahithei chana, commando ho hi umsah lou ding ahi. Manipur commando ho phat masa a jong chu, jani masa a jong chu, numei tampin kiphinna ana nei uvin. hiche nupi hon, Moreh nupi hon kiphinna anei nau hi, tukum seh seh ahipon, tukum kiboi jeh a hi kiphinna ahin nei pat u jong ahipon, hiche hi kei Moreh a kana um lai 2000 lai a pat a, commando ho ahung lut til a pat a, ana deilouva, nasatah a kiphinna ana kinei jom jing a, ana kinodoh jou lou ahin, ahinla tua hi phat kilem pet tah ahin, Moreh khopi sunga eimi ho ikilungto uva ahile, hichea hi, hiche commando ho hi nodoh lelna ding imacha umlou ahi. Itiham khat na, hiche kei kana um lai a jong chu lamkai hon hiche bol a pha ahipoi tia hi mipi ho ana kham jiji uva chu mipi ho hin ana nodoh jou ji lou ahin, tuchan gei a jong hi hiche tobang thu ho hi akija jing nalai in, itiham khat na tuchan gei a lamkai khat in kei ka um e bol uvin, kei lamkai itiham khat na thu ahung boi ahile keiho ka um uve, aseicham ding keiho ka um uve ti tah seh a, mipi ho kiphal tah a, hiche bol ding ahi ti teng le lamkai hon ikham jiu vang hi, dih vang akisa pon, hijeh a chu itiham khat na lamkai hi akitup poi ahilou le lamkai in hiche tobanga thu asei hi adih poi tiu le tu chunga, imu soh kei u ahin, ilamkai ho itiham khat na hung um ahile achunga action kila paipai jing ahin, hiche tobang type ma chu ibol u ngai ahi. Hiche Moreh jong hi ahoti lou va ahile Moreh ho tua Kangpokpi sunga Meitei ho la khatcha um talou, Churachandpur a la Meitei ho khatcha um talou ahiuvin. Ahinla tua Moreh khopi sunga Meitei atam jong ahipoi. Mi 200 ham 300 ham bou um ho loi, mi asang asang in inodoh jou lou hi ilhahsapna khat nu jong ahin, chule social media jat chom chom a jong hi thudohna ahung um a, ahilou le national a jong hi thudohna ahung um teng le eiho hin Meitei le thinglhang mi ho, Kuki ho, hoitah a kikhenna ahitai tia hi isei teng ule, i-oh ji nau chu Moreh ahi. Meitei hon asei uva ahile chun, Meitei ho hin phaicham bou kacho thei uvin, thinglhang a keihon gam kakichoh thei pouvin, Kuki hon anop nopna gam akichoh thei uve tia hi asei uvin. Ahinla hichea jong hi Meitei hon ijat ham khat a ina ngol bolna ho neocha gasei leu hen. Tua hi gave leu chun Churachandpur ahin, Churachandpur hi koi tamna pen ham tile eiho tamna ahi. Kangpokpi koi tamna ham, eiho tamna ahi. Moreh koi gam ham, eiho gam ahi. Ahinla hiche Meitei ho hin, international ho vel a hi thuphonna anei teng ule, keihon gam kacho thei poi, thinglhang a gam kacho thei pouve tiuva. Hiche Churachandpur hihen, Kangpokpi hihen, Moreh hijongle, hichea Meitei umlou ham, um u ahi, inmun jong akinei u ahi, achoh jong achoh thei u ahi. Hita chu, thinglhang mi ho umna gam jenga jong hi um thei u ahin, ahinla tua hi, eiho demna ahi, ichan ham khat a hi thu asei uvin, Kuki ho bouvin, thinglhang, phaicham gam akichoh thei uvin, keihon kacho thei pouve tia hi asei u ahin. Ahinla hichea ihet kit diu khat chu, isopi ho, Tangkhul ho, pil kit dan hi gave leu hen eiho toh kibang lou hel ahi. Ukhrul a khu gachen lang, Meitei in hoilai ham ahilou le, Meitei ho inmun hoilai ham kihol le kimu jou lou ding ahi. Tua Naga ho chenna ho ahi, Meitei ho in kiti ahilou vai le, Meitei ho gam kiti mong mong hi umlou ahi, tuchan gei ahi. Hiche amaho pilna khat ahilou le, amaho ana kiven them dan u hiche ahin, ahinla tua hi Meitei ho hin, eihon mun ipeh uva, gam jong kichohsah u, inmun jong anei u, lou mun jong anei u ahin, ahinla tua hi eiho chunga, ahat pen a hung pang kit u ahi, keiho kacheng thei pouve. Kuki hon anop nopna kichoh thei uvin, keihon kakichoh thei pouve ti chan gei ahi, ideh u ahin, hijeh a chu ahithei chan a, hiche Moreh sunga um ho, Meitei ho, commando keu hilouvin, Meitei ho jouse nodoh ding ahi. Hiche hi panmun khat ilah u angai, hiche ilhahsamna khat u jong ahin, Meitei le Kuki akikhen theng tai kiti jongle, hiche Moreh hi jeh a hi ki-oh ji ahin, hijeh a chu Moreh a hi ahithei chan a hichea hi inodoh diu ahi. Chule Moreh a um hon ihet kit diu khat chu, Moreh khopi sunga, Meitei in ho hi imo hal lou diu hi, imo hal lou vai le ahal ho jong i thi thei u ahi. Tina chu, i ga hal uva ahile, Meitei hon masanga hiche lai hi, thal ahilou le, bomb ti ho vel jong hi, stock na anei u ahin Moreh khopi sung hi. Meitei thingnoi ho ana tamna pen u jong ahin Moreh a hi khatvei vei le kiboina um ji ahin, kiboina hung um ji teng jong le eimi ho hin moltum thingtum kichoi a, songtum kichoi a, kidel ji ahin, ahinla Meitei ho hin thal a hin kap jiu ahin, hiche ho ana um nau chu ahin, itiham khat na kholchil det det louva, in ga mo hal leu hen, athal koinau, abomb koina ho, i kihal kha vai le chun, eiho jong i thi thei u ahi. Hijeh a chu, itiham khat na in ho jong hi suhtheng ding ti vai le, i check masat diu ahi. Hiche vai manchah ijat ham khat um ding, chule bomb ti, a thingnoi hon ijat ham khat akhol ho jong hi, a insung jenga chu kimu hih jong le, a in noi langa hi asel tei diu ahin, hiche ho jong hi check bol masa u tin aban le i hal hah diu jong le, i hal hah diu ahi. Ahinla, Moreh khopi sunga Meitei le commando um ho se hi ahithei chana deldoh ding ahi. Kangpokpi ahin, Churachandpur ahin, commando ho kikap ahin, Moreh sunga akikap lou vang hi, Moreh vaipo ho ahilou vai le, Moreh sunga thunei ho mitmo jeh ahi, kiti nom ahitai. Hijeh a chu ahithei chana Moreh lang hon jong pan lauvin lang, hiche Moreh lang ho jong hi, agangthei pena suhtheng ding hi i got diu ahi, akhuti louva ahile, government a thu i hin sei teng le i kitanna diu khat chu hiche Moreh hi hung hi kit ding ahi. Hiche chu ka nam mite ho Moreh khopi sunga um le, Moreh langa vaihom ho ka hin tep nomna pen u hiche chu ahi ti chu i hetthem na diuva in sei u ahin, na mimo uvin na hat pouve tina ahipoi. Ahinla international a, i nam level chungchang ahung kisei a, geographically kikhen tai kiti jong le Moreh a hi kipal ji ahi jeh a chu ahithei ahile Moreh lang hon jong pan lauvin ti chu i hetthem na diuva neo khat in sei u ahin, hijeh a chu hiche tu chunga i thilbol u le i tup i doi ho hi maimai ahi tapon, nunga jalenna ding kum ijat ham khat eiho lah a lamkai hihen lang, lasa them tahtah hon jong, la phoh them tahtah hon jong la ana phoh jing uva, ina sah jing u, ina ngailhah jing u, kum ijat ham khat, kum javal jen ti le hen, kijou maithei ahin, hijongle eihon, la ihin sah thei uva, eiho, la ahung um ti le hen, Kuki la ho vel eihon atum beh a la ho ihung kisah uva, la ho ihung kiphoh thei uva, kona hi i vet na hile chun nam la atamjo pi va ve leu chun jalenna ding ni anai tai ti. Tama tama hi i nam, i gam le i nam a dinga pasal kitilna i pankhom diu ti ana kisei jing, kum ijat ham khat, kum 10 val jen jen ana kihe jing ho chu tua hi, khatvei i hung lhun nau ahitan, hiche ho i molsona ding uva chu tu chunga hi hung kipangkhom a pan kila ahitan, hijeh a chu numei pasal aumpoi. I pan theina cheh uva, pan i la uva, i hitheina cheh u, i so phat nu phat kilem pet tah ahitai ti chu i hetthem na diuva tuni Kuki Channel mangcha in sei thei u hiche chan chu ahin, ahithei chan a hichea kisei ho jong hi i jui got diu ahi, itiham khat na i seina lah uva i seikhel ho kingaidam u hite. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.